Ritmik tak ş ş sesi Elara'nın küçük atölyesinde tanıdık bir kalp atışıydı. Dışarıdaki Oak Heaven'ın sessiz mırıltısına tezat oluşturuyordu. Minyatür periler gibi dans eden toz zerreleriyle dolu güneş ışığı, tek, derin pencereden içeri eğik bir şekilde sızıyor, önünde gergin bir şekilde gerilmiş çözgü ipliklerini aydınlatıyordu. İnce ve soluk bu iplikler, henüz gelmemiş olan Goblin'in iskeletini, sessiz vadini oluşturuyordu. Çevik ve emin parmakları yıllarca kullanımdan pürüzsüzleşmiş cilalı meşe ağacı mekiği ileri geri hareket ettiriyordu. Mekiğin her geçişi bir nefes, atkı ipliğini çözgüden geçiren kasıtlı bir hareket, niyetiyle kumaş arasında sessiz bir sohbetti. Bugün köy koyunlarından yeni kırkılmış, hala yüksek meraların hafif, temiz kokusunu taşıyan yünle çalışıyordu. En yumuşak gri ve kahverengilerin, ara sıra krem beyazı ile beneklenen, kulübelerin yıpranmış taşlarından ve toprağın toprak tonlarından doğrudan alınan bir paletti. Mekik uçarken, bu zengin yünden bir çizgi döşedi, katman katman yükselerek, bembeyaz çözgüyü giderek incelikli, alacalı bir renk alanına dönüştürdü. Güneş ışığı tek tek lifleri yakalayarak, onları içsel bir ışıltıyla parlatıyor, her ipliği benzersiz kılan gölge ve dokudaki küçük değişiklikleri ortaya çıkarıyordu. Işığın en parlak olduğu yerlerde, yün neredeyse canlıymış gibi parıldıyor, tezgahın daha derin girintilerinde ise gölgeler birikmeye başlıyor, kumaş büyüdükçe ortaya çıkacak derinlik ve karmaşıklığa işaret ediyordu. Elara'nın kaşları konsantrasyonla çatılmıştı ama gözlerinin etrafında bir yumuşaklık, derin bir memnuniyeti dile getiren sessiz bir dalgınlık ifadesi vardı. Aklı yalnızca zanaatının mekaniğinde, ipliklerin hassas gerginliğinde, her sırayı yerine iten kamışın düzgün vuruşunda değildi. Aklı aynı zamanda onu ilham veren manzaradaydı. Orman zeminindeki benekli güneş ışığını, kamışların gölgesinden geçerek yosunlu zemine nasıl geçici desenler çizdiğini gördü. Ayaklarının altında yaprakların hafif hışırtısını, çamların arasından esen rüzgarın hafif iç sehkişini duydu. Bunlar onun çevirdiği renkler, varlığa getirmeye çalıştığı takımlardı. Yıpranmış bir çit direğinin grisi, düşmüş bir meşe palamudunun sıcak kahverengisi, yaz gökyüzünde sürüklenen bir bulutun krem beyazı, hepsi ellerinden akan yünde yankısını buluyordu. Tezgahın kendisi de bu yaratımın sessiz bir ortağıydı. Ahşap çerçevesi, kamışın her ileri itilişinde hafifçe inliyordu. Ninni kadar rahatlatıcı, alçak, yankılanan bir sesti bu. Gıcırdama, yorgunluğun değil, gayretli çalışmanın, çok sevilen bir aletin amacını yerine getirmesinin bir işaretiydi. Elara, tezgahtaki pürüzsüz tahtanın üzerinde elini gezdirdi, parmak uçlarının altındaki damarları hissetti. Bu tezgahta oturmuş, kendi hayallerini ve vizyonlarını işledikleri ipliklere dönüştürmüş, nesiller boyu dokumacılarla dokunsal bir bağdı. Ahşap, güneşten ısınmış, mekanın sessiz enerjisiyle doluydu. Çalışırken, Goblin'in küçük bir bölümü şekillenmeye başladı. Yuvarlanan tepelerin üzerinden yükselen bir sisi andıran ince bir renk ve doku değişimi. Bu, gerçek bir tasvir, çarpıcı fotoğrafik bir temsil değildi. Aksine bir çağrışım, bir yakalamaydı. Griler daha yumuşak mavilere dönüşüyor, yünün beyazları sedefli pusu taklit etmek için ustaca ekleniyor. Işık ve gölgenin narin bir etkileşimi vardı. Dokunmuş iplikler, güneş ışınlarının sisin içinden geçerek, altındaki yemyeşil yamaçları ortaya çıkarma şeklini taklit ediyordu. Elara, ellerini mekiğin üzerinde gezdirerek durakladı ve başını eğerek bakışlarını gelişen desene dikti. Dudaklarında hafif bir gülümseme belirdi. Geliyordu, diye düşündü. Yüne hapsolmuş vadi ruhu. Süreç yavaş, temkinli, neredeyse meditatifti. Her iplik bir seçim, mekiğin her geçişi bir taahhüttü. Aceleci hareketler, kestirme yollar yoktu. Goblin'in güzelliği sadece bitmiş üründe değil, aynı zamanda yaratımının sabırla açılmasında yatıyordu. Bazı gerçek değerli şeylerin aceleye getirilemeyeceğini, zaman, özen ve ilham kaynağıyla derin bir bağ gerektirdiğini hatırlatıyordu. Güneş ışığı gökyüzünde yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyor, açısı değişiyor, artık daha uzun gölgeler oluşturuyor, atölyedeki ışığın kalitesini dönüştürüyordu. Yünün üzerindeki canlı parıltı yumuşadı, yerini daha dağınık, altın rengine tona bıraktı.
Köşelerdeki gölgeler derinleşerek, bu dört duvar arasında saklı, özel bir dünyanın samimiyetini hissettiriyordu. Başka bir yün yumağına uzandı. Bu sefer yumuşak, topraksı kahverengiydi. Hafif kızıl kahverengi tonlarıyla bezenmişti. Bu, engebeli tepelerin temelini, sis ve gökyüzünün daha hafif unsurlarının üzerine oturacağı sağlam temeli oluşturacaktı. Parmakları lifleri ayırıp mekiğe hazırlarken, yünün sıcaklığını, özündeki dayanıklılığı hissedebiliyordu. Yaşamdan, büyümeden, dünyanın döngüsel doğasından bahseden bir malzemeydi. Oak Haven otlarında otmayan, Oak Haven koyunlarından elde edilen yündü ve dokurken derin bir süreklilik, uzun bir gelenek zincirinin halkası olma duygusu hissetti. Büyükannesi annesine, annesi de ona ham maddeleri güzel ve kullanışlı bir şeye dönüştürmenin kadim dokuma sanatını öğretmişti. Öğleden sonra ilerledikçe, kendi bedeninin gölgesi tezgahın üzerine düşmeye başladı. Işığın geçici bir kesintisiydi bu. Ama bu tanıdık bir gölgeydi, sürecin bir parçasıydı. Elara, hareketleri akıcı ve deneyimli bir şekilde çalışmaya devam etti. Şşş sesi, değişen ışıklar rahatlatıcı bir süreklilik olan, istikrarlı ritmini sürdürdü. Sadece yün dokumuyordu. Oak Haven anlayışını, manzaralarına olan sevgisini, insanlarıyla olan bağını dokuyordu. Her iplik bir anı, bir his, fısıldanan bir hikayeyle doluydu. Maeve'in bahçesinden gelen hafif lavanta kokusu, açık kapıdan esen hafif bir esintiyle yün ve odun dumanıyla karışarak çalışma alanına eşsiz bir koku katıyordu. Sabah gördüğü, kadim bir meşe ağacının kuzey tarafına yapışmış, özellikle canlı bir yosun parçasını düşündü. Koyu, neredeyse zümrüt yeşiliydi ve üzerinde minik benlekler verdi. Yünün tam olarak o tonu yoktu ama koyu yeşil, daha açık, daha altın yeşili ve bir tutam krem rengi vardı. Bunları nasıl harmanlayabileceğini, kısa, neredeyse staccato patlamalarıyla nasıl örebileceğini, kadifemsi yüzeyi yakalayan ışık izlenimini nasıl yaratabileceğini hayal etti. İşte bu doğaçlama anlarında dünyanın renkleri ve dokuları için yün eşdeğerleri bulmada yatıyordu dokumacılığın gerçek büyüsü. Sürekli bir çeviri eylemiydi. Görüneni elle tutulur kılmak, geçici izlenimlere biçim vermekti. Gelişen goblenin üzerindeki ışık ve gölge oyunu, tasarımın bir parçası haline geliyordu. Artık gökyüzünde daha alçakta olan güneş ışığı, dokuma yüzeyine daha eğik bir açıyla vuruyor, dokuyu ve ipliklerin incelikli iniş çıkışlarını vurguluyordu. Gelişen manzaraya, 3 boyutlu bir netelik, en yetenekli ressamın bile kıskanabileceği bir derinlik veriyordu. Dokumanın derin vadilerinde biriken gölgeler, gizli konturları, tepelerin içinde saklı sırları ima ediyordu. Sanki goblen nefes alıyor, vadinin kendisini süsleyen değişken ışık desenleriyle canlanıyordu. Elara tekrar durakladı, parmakları yünün üzerindeki bir gölgenin kenarını takip etti. Sıcaklıktaki ince farkı, gölgenin ışıktan nasıl uzaklaştığını hissetti. Elleri talaşla lekelenmiş Elias'ı, ham keresteyi sağlam mobilyalara dönüştürürken düşündü. Onun işi de bir dönüşümdü. Malzemeden sabırla biçim çıkarma çabasıydı. Zanaatlarında bir akrabalık, elleriyle çalışmanın, elle tutulur ve kalıcı bir şey yaratmanın değerine dair ortak bir anlayış vardı. Elias'ın atölyesi de tıpkı onunki gibi malzemelerinin kokusuyla dolardı. Çamın keskin keskinliği, meşenin daha derin kokusu. Ve onun günleri de tıpkı onunki gibi emeğinin sesleriyle, bir endenin sıyırışıyla, bir keskinin tıkırtısıyla noktalanırdı. Atölyesindeki güneş ışığı solmaya, altın rengi oklar daralmaya ve güneş batı sırtının altına battığında tamamen kaybolmaya başladı. O da loşlaştı, yünün renkleri donuklaştı. Gölgeler yumuşak, her yeri kaplayan bir alacakaranlığa dönüştü. Fakat Elara'nın işi henüz bitmemişti. Cam bacası gün ışığının son kalıntılarını yakalayan bir fenere uzandı ve fitilini yaktı. Sıcak, istikrarlı bir ışık alanı doldurdu ve duvarlarda dans eden gölgeler oluşturdu. Ve daha önemlisi, eserini bir kez daha aydınlattı. Gün, lamba ışığını emerek daha zengin, daha koyu bir renk tonuna büründü. Griler daha karmaşık, kahverengiler daha topraksı, sisli tepelerin hafif mavileri kadifemsi bir çivit mavisine dönüştü. Lambanın ışığı altında goblen yeni bir boyut, bambaşka bir güzellik kazanmış gibiydi. Güneş ışığı parlak, neredeyse keskin bir netlik sunarak incelikli detayları ortaya çıkarmıştı. Ancak lamba ışığı
daha yumuşak, daha samimi bir görüntü sunarak sahnenin genel havasını ve atmosferik kalitesini vurguluyordu. Sanki vadi dönüşüyor, günün parlak berraklığından akşamın sessiz gizemine geçiyordu. Elara, bu ışığı çalışmasının son aşamaları, renklerin incelikli bir şekilde harmanlanması ve daha sezgisel bir yaklaşımı teşvik etmesi nedeniyle tercih ettiğini fark etti. Dokumaya devam etti, lamba ışığı yünün parlaklığını yansıtıyordu, neredeyse suya ya da bir kuşun göğsündeki yumuşak tüylerine benziyordu. Tıkırtısı, yaklaşan karanlıkta bir yaratılış işareti gibi istikrarlı ritmini sürdürüyordu. Odadaki gölgeler uzun ve çarpıktı, gözle oynuyordu. Ama Elara'nın odağı, ipliklerde, önünde şekillenen gelişen manzarada kararlılıkla kalmıştı. O, hayallerin dokuyucusuydu. Hayaller kurmanın hayalperest anlamında değil, basit malzemelerden güzellik ortaya çıkarmanın, dünyasının özünü dokunmuş bir biçimde yakalamanın somut eylemi anlamında. Her iplik bir düşünce, her sıra zamanda bir an, tamamlanan her bölüm sessiz adanmışlığın kalıcı gücünün bir kanıtıydı. Oakhaven'ın hikayesi, tüm güneşli güzelliği ve gölgeli gizemiyle yavaş yavaş, özenle işlenen iplik iplik görünür hale geliyordu. Oakhaven'daki geç bahar havası, kır çiçeklerinin tatlı, baş döndürücü kokusuyla ve nemli toprağın misk kokusuyla doluydu. Elara atölyesinden çıkarken bu kokuyu derin derin içine çekti. Şafak, yumuşak, inci gibi bir ışıkla sökmüş, arayışı için ideal, hafif ve sıcak bir gün vaat ediyordu. Kendi elleriyle söğüt dallarından ördüğü sepeti kolundan sarkıyordu. Boştu ve çayırların ve ormanların hazineleriyle doldurulmaya hazırdı. Bugün aklı dokuma tezgahında veya yakında dokuyacağı karmaşık desenlerde değildi. O ipliklere ruhlarını verecek olan temel sihirdeydi. Renklerde. Yolculuğu ekili tarlaların sonuncusunun doğanın vahşi kucağına teslim olduğu köyün kenarında başladı. Burada yavaş akan derenin kıyısına tutunmuş, Oakhaven'ın en kıymetli mavilerini veren bitkiler yetişiyordu. Deneyimli elleriyle diz çöktü ve parmaklarının nemli toprağı tarayarak mavi boya bitkisinin yumrulu köklerini ortaya çıkardı. Mütevazı görünümlü bir şeydi. Yaprakları soluk yeşil, kökleri ise gösterişsizdi. Yine de bu köklerin içinde en kaliteli keten ve yünleri süsleyen o derin, zengin mavilerin sırrı yatıyordu. Alacakaranlık gökyüzünün, en derin göl sularının, bir kuzgunun kanadının rengi. Dikkatlice kazdı. Yalnızca ihtiyacı olanı aldığından emin oldu ve bir sonraki yıl için kendini yenilemeye yetecek kadarını bıraktı. Zanaatını sürdüren toprakla sessiz bir anlaşma. Kökler bir kez topraktan çıkarıldığında hafif, neredeyse keskin bir koku yayıyordu. İçindeki canlı boyanın bir vaadiydi bu. Fazla toprağı fırçaladı ve onları nazikçe sepetine yerleştirdi. Pürüzlü dokuları, bazen çalıştığı pürüzsüz ipek ipliklerle tam bir tezat oluşturuyordu. Çayırın içlerine doğru ilerlerken, otların daha da uzadığı ve en ufak bir esintiyle sallandığı yerde, Elara mütevazı soğanı aradı. Mutfağın vazgeçilmezi değil, kağıt gibi kabukları şaşırtıcı bir renk zenginliği barındıran yabani çeşitleri. Kuru, kırılgan katmanlardan avuç avuç, altın kahverengi ve kızıl tonlarda bir şelale topladı. Kuru kabuklar toplarken fısıldadı. Narin yapıları hafif bir dokunuş gerektiriyordu. Bunların adim ağaçların arasından süzülen benekli güneş ışığını, düğün çiçeklerinin neşeli yüzlerini ve mum ışığının yumuşak parıltısını anlatan sıcak güneşli bir sarı vereceğini biliyordu. Çoğu zaman göz ardı edilen ve değer verilmeyen her bir atılmış kabuk, potansiyel bir güzellik kaynağı, günlük hayatın gizli zenginliğinin bir kanıtıydı. Kuru kabukların kokusu hafifti. İnce bir tatlılık taşıyordu, büyüdükleri toprağın bir esintisini taşıyordu. Yolu onu, meşe ve kayın ağaçlarının gölgesinden süzülen, benekli güneş ışığının fısıltılı ormana doğru götürdü. Burada, dökülen yapraklar ve yosun kaplı kütüklerin arasında bambaşka türden hazineler aradı. Bir önceki yılın bereketinin kalıntıları olan, kurumuş kabukları dikenli dallara inatla tutunmuş, dökülmüş meyve parçaları buldu. Bunların mürver çalısından geldiğini fark etti ve canlı mor renkleri çoktan solmuş olsa da, hala koyu gölgeleri ve kadim sırları anlatan, soluk soluk bir leylak rengine dönüşme potansiyeli taşıyorlardı. Bunları özenle topladı. Buruşuk biçimleri zamanın geçişinin bir kanıtıydı. Ormanın derinliklerine,
Havanın serinlediği ve çam iğnelerinin kokusunun en yoğun olduğu yere doğru ilerlerken, kırmızı boyaların kraliçesi kök boyayı avladı. Kök boya. Kökü kurutulup öğütüldüğünde, narin gül renginden koyu, yankılanan bir kızıl renge kadar ateşli tonlardan oluşan bir yelpazenin kilidini açacaktı. Bitkiyi bulmak sabır ve keskin bir göz gerektiriyordu. Çünkü genellikle diğer çalılıkların arasında yuvalanmıştı. Sonunda bir yer bulduğunda diz çöktü. Devrilmiş bir kütüğün pürüzlü kabuğu hoş bir oturma yeri sağlıyordu. Topraktan hafifçe lekelenmiş parmakları tanıdık bir ritimle çalışarak incecik kökleri topraktan ayırıyordu. Kök boyanın kökünün kokusu belirgindi. İçerdiği güçlü rengi ima eden hafif, biraz buruk bir aroma. Çıkarılan her kök küçük bir zafer. Yakında dokunmuş eserlerinde dans edecek canlı kırmızıların bir vadiydi. Yaz tarlalarındaki gelinciklere hayat verecek zengin, topraksı kırmızıları veya sonbahar yapraklarının ateşli tonlarını hayal etti. Çalılıkların arasında ilerlerken orman zemini köklerden fazlasını sunuyordu. Bir önceki sonbahardan kalma dallarına tutunmuş, şekilleri zaman ve hava koşullarıyla yumuşamış, renkleri solmuş yapraklar buldu. Bazı meşe yaprakları, özellikle de sonradan dökülen ve eski ihtişamlarından bir parça koruyanlar, ince, topraksı bir kahverengi veriyordu. Bu renk, duvar halılarına toprak katıyor, Oakhaven tarlalarının bereketli tınlı toprağını yansıtıyordu. Bunları topladı. Dokuları kuru ve kırılgan, kokuları sonbahar çürümesinin hafif bir yankısıydı. Sepetini doldurdukça koku senfonisi yoğunlaştı. Ezilmiş çam iğnelerinin keskin temiz aroması, ezilmiş yoncanın tatlı kokusuyla harmanlandı. Soğan kabuklarının hafif, neredeyse çiçeksi kokusu, mavi boya kökünün ve kök boyasının daha derin, daha keskin notalarıyla birleşti. Topladığı her bitki, yolculuğunun koku dokusuna yeni bir katman daha ekledi. Boya kaplarında yakında çiçek açacak renklerin habercisiydi. Hava, bu doğal pigmentlerin potansiyeliyle uğulduyor gibiydi. Varlığının derinliklerine işleyen canlı bir enerji. Sepeti toprak yüküyle ağırlaşmış bir şekilde ormandan çıkan Elara, önünde uzanan çayırların genişliğine hayranlıkla bakmak için durdu. Artık gökyüzünde yükselen güneş, uzun, davetkar gölgeler oluşturuyor ve manzarayı sıcak altın rengi bir ışıkla aydınlatıyordu. Tüm renklerinin kaynağı, Oakhaven'ın hikayelerini anlatacak tonları çizdiği canlı paletiydi bu. Köylüler, doğanın bu armağanlarına yalnızca evlerine ve kıyafetlerine kattıkları güzellik için değil, aynı zamanda hayatlarının dokusu için de güveniyorlardı. Ketenler mavi boyayla, yünlüler kök boya ve kaynak boyasıyla boyanıyordu. Bu boyalar bir gurur kaynağı ve toprakla olan bağlarının bir simgesiydi. Atölyesine döndüğünde hava değişti. Dışarıdaki yabani kokular yerini yün, odun dumanı ve kuruyan otların tanıdık, rahatlatıcı aromasına bıraktı. Toplanan kökler, meyveler ve yapraklar temiz bezlere yayıldı. Her biri parlak bir renk vaadinde bulunan, yumuşak tonlardan oluşan canlı bir diziydi. Elara, onları boya banyoları için hazırlamanın titiz sürecine başladı. Mavi boya kökleri temizce fırçalandı, sonra iç liflerini açığa çıkarmak için ezildi ve doğrandı. Hafif, keskin bir koku yayıldı. Soğan kabukları toplandı. Kağıtsı katmanları altın sırlarını açığa çıkarmaya hazırdı. Kök boya kökleri tekrar fırçalandı, sonra dikkatlice daha küçük parçalara doğrandı. Topraksı aromaları yoğunlaştı. Hafifçe ezilen mürverler, yumuşak, morumsu kahverengi potansiyellerini ima eden, hafif, loş bir koku yaydı. Boyama işlemi bir zanaat olduğu kadar bir ritüeldi de. Her boya belirli bir yaklaşım, belirli bir sıcaklık ve genellikle boyanın liflere yapışmasına, rengi sabitlemesine ve daha dayanıklı hale getirmesine yardımcı olan doğal maddeler olan mordanların eklenmesini gerektiriyordu. Mavi boya için bu, bitkinin pigmentlerini yünü kucaklamaya hazır, çözünür bir forma dönüştüren, karmaşık bir mikrop ve hava dansı olan bir fermantasyon süreciydi. Elara, sık sık etraflarındaki havanın yoğun, eşsiz, topraksı bir aromayla dolu olduğu, doğal süreçlerin dönüştürücü gücünün bir kanıtı olan mavi boya kazanları hazırlardı. Sonunda ortaya çıkan mavi renk, sabrın ve becerinin bir zaferiydi. Öte yandan, kök boyası farklı bir sabır gerektiriyordu. Doğranmış kökler, genellikle mordan görevi gören ve parlak, berrak bir kırmızı renk veren bir mineral olan şap ilavesiyle suda kaynatılırdı. Elara, sıcaklığı dikkatlice kontrol eder, kaynama noktasına gelmemesini sağlardı.
Aksi takdirde canlı renk solabilirdi. Sık sık kaynayan tencereye yün veya keten yumakları ekler, soluk renkli liflerin yavaşça dönüşmesini, ateşli pigmenti emmesini, kremsi beyazdan yumuşak bir gül rengine ve daha uzun süre suda bekletildiğinde koyu, neredeyse kan kırmızısına dönüşmesini zevkle izlerdi. Kaynayan kök boyasının kokusu sıcak ve hafif baharatlıydı. Atölyesini kırsal bir sıcaklık hissiyle dolduran, rahatlatıcı bir aromaydı. Sarılar için mütevazı soğan kabukları sadece sıcak suya batırıldı. İşlem şaşırtıcı derecede basitti ancak sonuçlar göz alıcıydı. Kağıtsı katmanlar pigmentlerini kolayca salarak suyu zengin, altın rengi bir sıvıya dönüştürdü. Sarının koyuluğu, kullanılan kabuk miktarı ve demleme süresiyle kontrol edilebiliyordu. Kısa bir demleme soluk limon sarısı bir renk verirken, daha uzun bir demleme batan güneşi anımsatan koyu, toprak sarısı bir ton veriyordu. Sıcak suda bekletilen soğan kabuklarının kokusu hafifti. Çiğ soğanın keskinliğinden çok uzak, hafif bir tatlılık. Görünüşte daha az canlı olan malzemeler bile kendi büyüsünü koruyordu. Kurutulmuş mürverler, kısık ateşte pişirildiğinde yumuşak, soluk, leylak rengi bir kahverengi ortaya çıkaran ince bir boya salıyordu. Bu renk, orman zeminini ve yaklaşan alacakaranlığı fısıldar gibiydi. Bu renk, paletine derinlik ve incelik katıyor, daha canlı mavi ve kırmızılara mükemmel bir tezat oluşturuyordu. Meşe yaprakları da kaynatıldığında toprağa, istikrarı ve topraklanmayı anlatan yumuşak bir kahverengi veriyordu. Elara'nın atölyesinin arkasındaki küçük bir toprak parçası olan boya bahçesi, zanaatının canlı bir kanıtıydı. Burada özellikle boyama özellikleri için bitkiler yetiştiriyordu. Canlı bir velt parçası, güneşli sarıları için, dayanıklı kök boya, ateşli kırmızıları için ve değerli mavi boya, eşsiz mavileri için. Bu bitkilerin sadece malzemeler değil, her birinin kendine özgü bir hikayesi, bahşettiği kendi armağanları olan canlı varlıklar olduğunu anlamıştı. Bu bitkilerin özenle yetiştirilmesi ve hasadı, toprakla ve senatiyle olan bağının ayrılmaz bir parçasıydı. Topraktan çıkarabildiği renk çeşitliliği sürekli bir hayranlık kaynağıydı. Boyanın yoğunluğunu, daldırma süresini ve kullanılan mordan türünü değiştirerek ince ton geçişleri yaratabiliyordu. Renkleri harmanlayarak yepyeni tonlar yaratabiliyordu. Bu da yaratıcılığının ve malzemelerine dair derin anlayışının bir kanıtıydı. Bir tutam kök boya, sarıyı sıcak bir turuncuya dönüştürebilirken, bir tutam mavi boya, soluk bir yeşili, daha zengin, daha zeytin yeşili bir tona dönüştürebiliyordu. Bu boyama süreci, sabır, sezgi ve doğanın cömertliğine derin bir saygı gerektiren, yavaş ve bilinçli bir sanattı. Büyük şehirlerde ortaya çıkmaya başlayan, hız ve homojenlik sunan, ancak doğal pigmentlerin ruhundan ve derinliğinden yoksun sentetik boyalarla tam bir tezat oluşturuyordu. Elara, topraktan yarattığı renklerin içinde o topraktan bir parça taşıdığına, izleyiciyle yankılanan ve onları yapay boyaların asla sağlayamayacağı bir şekilde doğaya bağlayan ince bir enerjiye sahip olduğuna inanıyordu. Kaynayan kök boya dolu bir tencereyi karıştırırken, suyun zengin, koyu kırmızı tonu ortaya çıkarken, derin bir tatmin duygusu hissetti. Atölyesindeki hava, kaynayan boyaların, yünün ve topladığı yabani bitkilerin kalıcı kokusunun baş döndürücü bir karışımıydı. Gelenekleri, doğanın cömertliğini ve zanaatının kalbinde yatan sessiz kalıcı büyüyü anlatan bir parfümdü. Ürettiği renkler sadece pigmentler değildi. Toprak tarafından fısıldanan, ipliklere dokunan ve sabırlı elleriyle hayata geçirilen hikayelerdi. Oak Haven'ın ruhuydular. Yakalanmış ve dönüştürülmüş, kendi hikayelerini onun goblenlerinin karmaşık desenlerinde anlatmaya hazırlardı. Tezgahın ritmik takırtısı, Oak Haven'ın kalp atışlarıydı. Nesiller boyunca yankılanan, nehrin mırıltısı veya evlerine adını veren kadim meşe ağacının yapraklarının hışırtısı kadar köyün ayrılmaz bir parçası olan bir sesti bu. Ellerinde hala hazırladığı boyaların hafif, topraksı kokusu olan Elara, kendini kendi atölyesine değil, köyün kenarındaki, yaşlı Manon'un yaşadığı küçük kulübeye çekilmiş buldu. Büyükannesinin kız kardeşi ve yün ve ketenden hikayeler çıkarmak için harcanan, onlarca yılın silinmez izlerini taşıyan bir dokumacı olan Manon, Oak Haven'ın dokuma geleneğinin bekçisiydi. Küçük ve mütevazi kulübesi, ipliklerin,
iyilerin ve odun dumanıyla yıllanmış yünün rahatlatıcı kokusunun bir sığınağıydı. Elara, gıcırdayan ahşap kapıyı iterek açtı. Kapının üstündeki zil sesi, onun gelişini hafif bir şıngırtıyla duyurdu. İçerisi loştu. Tek bir gaz lambasının yumuşak parıltısı ve küçük, bölmeli bir pencereden süzülen zayıf ışıkla aydınlatılmıştı. Toz zerreleri güneş ışınlarında dans ediyor, raflarda üst üste yığılmış iplik yumaklarını, renkli kumaş parçalarıyla dolu sepetleri ve her daim hazır, sağlam yapısı, zamanın ve sürekli kullanımın kanıtı olan dokuma tezgahını aydınlatıyordu. Yaşlı Manon, sırtı hafifçe eğik, boğumlu parmaklarıyla mekiği ustaca yönlendirerek, hareketleri akıcı ve ekonomik, neredeyse mistik bir içgüdüyle keskinleştirilmiş bir şekilde tezgahın önünde oturuyordu. Tezgahın sabit, vurucu ritmi küçük alanı dolduruyor, zanaatlerinin sürekliliğini ve kalıcı ruhunu anlatan rahatlatıcı bir ninni gibiydi. "Ah, Elara, yavrum." Manon'un yaşlılıktan boğuk ama şefkatli sıcacık sesi sessiz uğultuyu böldü. İşini bırakmadı, etraflarını saran kırışıklık ağına rağmen keskin ve berrak gözleri Elara'nınkilerle buluştu. "İçeri gel, içeri gel. İplikler senin varlığını bekliyordu. Bundan eminim." Elara, kulübeye doğru bir adım daha attı. Lanolin kokusu ve tarifsiz bir şey, odanın dokusuna işlenmiş sayısız hikayenin hayaleti onu sarıyordu. İpliklerin dansına büyülenmiş bir şekilde, tezgahın yanındaki eski bir tahta tabureye oturdu. "Eski hikayeleri dinlemeye geldim Manon," dedi. Sesi yumuşak, neredeyse saygılı bir tonda. Dokumanın burada nasıl başladığı, nasıl biz olduğumuz hakkında. Manon kuru hışırtılı bir sesle kıkırdadı. "Biz mi? Hep bizdik çocuğum. Oakhaven olmadan önce yünlü eller, ketenli eller, bir iğin dönüşünde ve bir mekiğin sallanışında teselli ve besin bulan eller vardı." Duraksadı. Parmakları bir anlığına dokumayı durdurdu. "Büyük annem, senin büyük annen, annesinden aktarılan hikayeleri anlatırdı bana. Bu vadideki ilk dokumacıların başlangıçta güzelliğin peşinde olmadıklarını söylerler. Hayatta kalmanın peşindeymişler." Çenesiyle odanın etrafını işaret etti. İstiflenmiş yünleri, hazırlanmış lif sepetlerini, yaratılışın anılarıyla uğuldayan duvarları. "Buradaki kışlar uzun ve çetindir Elara. Koyunlar yün verir, keten tarlalarda inatçı ama bereketli yetişirdi. Kadınlar ise dünyanın bu armağanlarını sıradan bir kumaştan daha fazlasına dönüştürmeyi öğrendiler. Sıcaklık dokudular, koruma dokudular. Aileleri ısırıcı rüzgarlarda hayatta tutan battaniyeleri dokudular." Manon'un elleri yenilenmiş bir kararlılıkla hareket ederken, tezgah ritmik şarkısına devam etti. Ancak mesele sadece ihtiyaç değildi. O zaman bile sanırım bir kıvılcım vardı. Pratik olanı daha fazlasıyla doldurmak arzusu. "Büyük annem, senin büyük annen, annesinden aktarılan hikayeleri anlatırdı bana. Bu vadideki ilk dokumacıların başlangıçta güzelliğin peşinde olmadıklarını söylerler. Hayatta kalmanın peşindeymişler." Çenesiyle odanın etrafını işaret etti. İstiflenmiş yünleri, hazırlanmış lif sepetlerini, yaratılışın anılarıyla uğuldayan duvarları. "Buradaki kışlar uzun ve çetindir Elara. Koyunlar yün verir, keten tarlalarda inatçı ama bereketli yetişirdi. Kadınlar ise dünyanın bu armağanlarını sıradan bir kumaştan daha fazlasına dönüştürmeyi öğrendiler. Sıcaklık dokudular, koruma dokudular. Aileleri ısırıcı rüzgarlarda hayatta tutan battaniyeleri dokudular. Ancak mesele sadece ihtiyaç değildi. O zaman bile sanırım bir kıvılcım vardı. Pratik olanı daha fazlasıyla doldurmak arzusu. Büyük annem etraflarındaki dünyadan doğan desenlerden bahsederdi. Taşkın halindeki nehrin zikzakları, rüzgarda buğdayın dalgalanması, mek yapraklarının güçlü geometrisi. Bunlar kumaşın ilk sembolleri, ilk dili oldu. Manon'un ortaya çıkan desene dikilmiş gözleri 10 yıllar öncesine bakıyor gibiydi. Büyük annem, tıpkı benim ondan öğrendiğim gibi annesinden de öğrenmişti. Ve o da kendinden önceki kadınların fısıltılarından öğrenmişti. Her nesil kendi dokunuşunu, kendi anlayışını katmıştı. Bana büyük bir kıtlık döneminde doğan güneş patlaması deseninden bahsetti. Kadınlar bunu şallarına ve çocuklarının battaniyelerine dokuyorlardı. Işığın ve sıcaklığın geri dönmesi için çaresiz bir dua. Ve derler ki, sonunda yağmurlar yağdığında ve tarlalar yeniden yeşerdiğinde,
Sanki güneş patlaması deseni bir vaatte bulunmuş ve dünya sonunda cevap vermiş gibiydi. Elara, büyülenmiş bir şekilde dinledi. Büyük bir tutku ve ustalıkla uyguladığı dokumacılık eylemi, birdenbire derin bir tarihle, henüz yeni yeni kavramaya başladığı bir soy ağacıyla örtüştü. Ve boyalar diye devam etti Manon, sanki bir sırrı paylaşıyormuş gibi sesini alçaltarak. Sadece gösteriş için değillerdi. Mavi boyadan, kök boyadan, sarı boyadan çok etkiliydiler. Kötülüğü uzaklaştırdıklarına, iyi şans getirdiklerine inanılırdı. Bir çocuğun eteğini işlenen bir mavi iplik, bir gelin duvağına işlenen kırmızı bir dikiş. Bunlar sadece renkler değildi çocuğum. Bunlar hayatın dokusuna işlenmiş, fısıldanan niyetler, tılsımlardı. Yakındaki bir sepetten koyu mavi bir iplik kopardı. Rengi alacakaranlığı çağrıştıran, zengin, kadifemsi bir tondaydı. "Bu mavi," dedi ipliği havaya kaldırarak. "Üzüntülerimizin ve umutlarımızın rengidir. Eski ruhların yaşadığı söylenen derin suların rengidir. Ama aynı zamanda şafaktan hemen önceki gökyüzünün, yeni bir günün vaadinin rengidir. Onunla örmeyi seçtiğimiz desenler, onu diğer renklerle birleştirme biçimimiz gerçek hikayeyi anlatır." Manon'un elleri ustalıkla hareket ediyor, parmakları iplikleri ustalıkla ayırıyor, kaşları konsantrasyonla çatılmıştı. Büyük annem, yıldız düşüşü deseniyle tanınırdı. Karmaşık bir örgü, incecik elmaslar ve minik haçlarla dolu. Gökyüzünün yıldızlarla ağladığı bir geceden ilham aldığını söylerdi. Uykusunda ölenler için kefenlere huzurlu bir geçiş olarak dokurdu. Ve vaftiz elbiselerine yeni yaşam için göksel bir koruma lütfu olarak dokurdu. Elbette, diye devam etti Manon. Sesi daha da kasvetli bir tona bürünerek. Dokumacılığın daha da hayati hale geldiği zamanlar oldu. Savaşlar, kıtlıklar, hastalıklar. Erkekler uzaktayken veya tarlalarda çalışamazken, köyün dağılmasını engelleyen kadınların tezgahlarıydı. Hastalar için fazladan battaniyeler, kalanlar için sağlam tünikler ve hatta atlar azaldığında mesaj iletmek için basit keten şeritler dokuyorlardı. İşini bırakıp gözlerini derin ve bilge bir sıcaklıkla Elara'ya çevirdi. Büyük annen, büyük hastalık sırasında o kadar çok insanın öldüğünü, köyün ileri gelenlerinin umutsuzluğa kapıldığını anlattı. Tarlalar bakımsız kalmış, tezgahlar sessizliğe gömülmüş. Ama hastalara bakan kadınlar tezgahlarına geri dönmüşler. Güzellik için değil, rahatlık için basit kumaşlar dokuyorlardı. Yetim kalan küçükleri sarıyor, bandajlar yapıyor, kalan azıcık giysileri onarıyorlardı. Ve o dokumada böylesine korkunç bir kayıp karşısında iyileşmenin, iyi bir şey yaratmanın bir yolunu buldular. Manon uzanıp Elara'nın eline nazikçe dokundu. Teni kağıt gibi ve serindi. Desenlerin kendisi bile anılar taşır çocuğum. Büyükannem bir kumaş parçasına, hatta yırtık bir parçaya bile bakar ve onu kimin ne zaman dokuduğunu söyleyebilirdi. "Ah, bu kaba dokuma, bu yaşlı Agnes'ten. İpliklerini hep çok sıkı çekerdi." Ya da "Bu narin desen, bu genç Lili olmalı. O her zaman daha yumuşak iplikleri tercih ederdi," derdi. Birbirimizi tanımanın, hatırlamanın bir yoluydu bu. Kulübedeki hava bu ortak tarihlerin ağırlığıyla ağırlaşmış gibiydi. Elara, titrek lamba ışığıyla aydınlanan yüzleri, bitmek bilmeyen yaratma göreviyle meşgul parmakları, zamanlarının umutları ve korkularıyla dolu zihinleriyle nesiller boyunca kadınları hayal etti. Desenlerin kendileri de, diye düşündü Manon, bakışlarını tekrar tezgaha çevirerek, sadece kopyalanmadılar, evrimleştiler. Bir dokumacı, uçan bir kuş, açan yeni bir çiçek, pencere camında özellikle çarpıcı bir kırağı deseni görür ve bunları iplikle yakalamaya çalışırdı. Bazı desenler o kadar yerleşmiş, o kadar sevilmişti ki köy gelenekleri haline geldiler. Örneğin iç içe geçmiş yapraklarıyla Oak Haven gülü en az 5 nesildir aktarılan bir desendir. Her kadın kendi küçük varyasyonunu, kendi renk seçimini ekler. Ancak özü aynı kalır. Birkaç hızlı hareketle Elara'ya çözgü ipliklerinin aralıklarındaki ince bir değişikliğin veya atkıların farklı bir sırayla yerleştirilmesinin tanıdık bir deseni nasıl dönüştürebileceğini gösterdi. Bu bir dil konuşmak gibi Elara. Dil bilgisini, temel kelime dağarcığını öğreniyorsun ama sonra kendi şiirlerini, kendi şarkılarını besteleyebilirsin. Dokuma tezgahının sesi sayısız mevsimde, sevinçte ve kederde, bollukta ve kıtlıkta varlığını sürdüren
Sürekli ve rahatlatıcı bir ritimdi. Oak Haven'ın varoluşunun fon müziğiydi. Günümüz gençleri diye iç seçti Manon usulca. Çoğu zaman değeri görmüyorlar. Şehirlerdeki makinelere, hızlı dokunmuş kumaşlara bakıyorlar. Elle dokunmuş bir şeyin gücünü, her ipliğin içinde saklı hikayeleri anlamıyorlar. Ama sen çocuk, sende o kıvılcım var. Bunu gözlerinde, zanaatine yaklaşım biçiminde görüyorum. Parmağını tezgahın kenarına vurdu. Bu ağaç hatırlıyor. Onu şekillendiren elleri, onu büyüten ağaçları, üzerinde çalışan nesilleri hatırlıyor. Ve iplikler, diye devam etti, elini hamyun yumağının üzerinde gezdirirken, onları doğuran koyunları, onları ısıtan güneşi, yedikleri otu besleyen yağmuru hatırlıyorlar. Dokumak, tüm bunları birbirine bağlamaktır. Geçmişe saygı göstermek, bugünü yaratmak ve bir gelecek örmektir. Manon'un elleri tekrar hareket etmeye başladı ve mekik ileri geri uçuyor, çırpıcı, yenilenmiş bir güçle güm güm vuruyordu. İpliğin renkleri, maviler, yeşiller ve toprak kahverengileri tezgahta birleşerek sade ama zarif bir geometrik desen oluşturuyordu. Elara'nın tanıdığı bir desendi bu. Köy deresindeki pürüzsüz, yıpranmış taşları temsil eden, dayanıklılığın ve zamanın geçişinin simgesi olan nehir taşları örgüsü. Bu desen, büyükannem, annesinin en sevdiği desen olduğunu söylerdi. Evlenmek üzere olan kadınlar için yaptığı şallarda kullanırdı. Hayatlarının sorunsuz akması, birlikteliklerinin nehir yatağındaki taşlar kadar güçlü ve kalıcı olması dileğiydi. Dudaklarında nazik bir gülümsemeyle Elara'ya baktı. "Gördün mü evlat? Her ipliğin bir hikayesi var. Her desenin bir anlamı var. Ve ateş ışığında yün eğirmiş ilk kadından, toprağın boyalarıyla çalışan sana kadar her dokumacı o uzun ve güzel duvar halısının bir parçası. İşte Oak Haven'daki tezgahın mirası bu." Elara bir süre daha oturdu, yün, odun dumanı ve yaşın birbirine karışmış kokularını içine çekti ve tezgahın ritmik senfonisinin onu sarmasına izin verdi. Manon'un anlattığı hikayeler sadece geçmişe ait hikayeler değildi. Kendi zanaatına, Oak Haven dokumacılarının soyundaki kendi yerine dair anlayışını oluşturan ipliklerdi. Tezgahın takırtısı artık sadece bir ses değildi. Bir sesler korosu. Geleneğin, kalıcı gücünün bir kanıtı. Zamanın sislerine ve ileriye, açılan geleceğe uzanan bir süreklilik vaadiydi. Derin bir aidiyet duygusu, iplikleri şekillendiren nesiller boyu ellere ve Oak Haven'ı bugünkü haline getiren hikayelere karşı sessiz bir gurur duyuyordu. Tezgah sadece bir araç değildi. Tepelerin kendisi kadar eski bir ritimle atan köylerinin ruhuydu. Tezgahın yumuşak uğultusu, Elara'nın daimi yoldaşı, kemiklerinin iliğine işleyen nazik bir ritim haline gelmişti. Kendini buna mecburiyetten değil, bahar sonunun filizlenen güzelliğini elle tutulur bir forma dönüştürme ihtiyacından dolayı çekilmiş buldu. Küçük atölyesindeki hava, genellikle keskin mordan kokusu ve boyanmamış yünün topraksı aromasıyla yoğunken, şimdi kuruyan otların narin kokusuyla renklenmişti. Soluk altın rengi için papatya, soluk dişil için yonca ve şafak vaktinin kızarıklığı için bir tutam yabani gül. Bunlar, penceresinin dışında açığa çıkan mevsimin renkleriydi. Son eserinin çözgü ve atkılarına yansıtmaya kararlı olduğu renkler. Genellikle çok hızlı ve kararlı olan elleri, kasıtlı, neredeyse saygılı bir yavaşlıkla hareket ediyordu. Seçtiği her iplik, attığı her düğüm, etrafında uyanan dünyanın canlı enerjisiyle dolup taşıyordu. Köy muhtarının salonunu süslemek için bir duvar süsü örmeyi seçmişti. Mevsimin dönümünün bir kanıtı ve Oak Haven'ın toprakla olan kalıcı bağının bir sembolü. Tasarım yavaş yavaş şekilleniyordu. Açan kır çiçekleri ve tomurcuklanan yapraklardan oluşan canlı bir duvar halısı. Günlerini çizim yaparak, güneşle yıkanmış çayırlarda düğün çiçeklerinin ve papatyaların narin dansını, gölgeli ormanlarda eğrelti otlarının açılan yapraklarını ve kadim meşelerin altında çan çiçeklerinin utangaç bir şekilde ortaya çıkışını gözlemleyerek geçirmişti. Soluk, güneşten ağarmış ketenden yapılmış çözgü iplikleri, tezgahında gergin bir şekilde gerilmiş, hayatın renklerini kucaklamaya hazır ışıl ışıl bir tuval oluşturuyordu. Dokumaya başladığında mekik ipliklerin arasında dans ediyor,
atkıyı çözgüden geçiren bulanık bir hareket gibiydi. Bu, meditatif bir süreçti. Mekiğin her dönüşü bir nefes, tokmağın her vuruşu bir nabız gibiydi. Günlük hayatın endişeleri ve karmaşıklıkları tezgahın her dönüşüyle birlikte kayboluyor, yerini derin bir huzur ve odaklanma duygusu alıyordu. O, sadece kumaş dokumuyor, anlar dokuyordu. Mevsimin geçici güzelliğini kalıcı bir forma aktarıyordu. Goblenin tabanı, özenle kaynattığı kaynak ve soğan kabuklarıyla elde edilen yumuşak yosun yeşiliydi. Bu yemyeşil alana kır çiçeklerinin canlı tonlarını katmaya başladı. Papatya ve kara hindiba yapraklarından örülmüş güneş sarısı narin dikişler, ortaları daha koyu sarı olan düğün çiçeği kümeleri oluşturuyordu. Gelinciklerin canlı kızıllığını, yaprakları görünmez bir esintide dalgalanan ipek bayraklar gibi tasvir etmek için kök boya ve bir tutam kırmızı otuyla boyanmış ince bir yün kullandı. Utangaç menekşeler ve neşeli çan çiçekleri için ince ton farklılıklarını yakalamak için özenle ayarlanmış çivit otu bitkisinden elde edilen zengin bir çivit mavisi kullandı. Pigmentlerle lekelenmiş parmakları, liflerden en narin efektleri nasıl çıkaracağını doğuştan gelen bir anlayışla hareket ediyordu. Doğayı sadece taklit etmiyor, aynı zamanda yorumluyor, her çiçek motifine bir canlılık ve hareket hissi katıyordu. Bir iplikte hafif bir gerginlik, bir yerde hafif bir gevşeklik, taç yapraklarının açılıp sallandığını hissettiriyordu. Soluk limon yeşilinden koyu orman yeşiline kadar uzanan bir yeşil yelpazesinde işlenen yapraklar, biraz daha kaba bir iplikle dokunmuş, bu da onlara dokulu, neredeyse elle tutulur bir nitelik kazandırmıştı. Sanki parmak ucunun altında pürüzlü damarları hissediliyormuşsunuz gibi. Hatta bir taç yaprağına yapışan bir çiğ damlasının narin yarı saydam niteliğini, ipeksi bir iplik parçası kullanarak yakalamayı ve ışığı neredeyse büyülü bir ışıltıyla yansıtmayı bile başarmıştı. Elara tek tek çiçeklerin ötesinde mevsimin genel hissini yansıtmaya çalıştı. Yeni oluşan yaprak örtüsünden süzülen benekli güneş ışığını, yaprakların daha koyu yeşiline karşı farklı altın ve soluk sarı tonlarında iplikler kullanarak resmetti. Etkisi incelikli, bahar gününde güneşin sıcaklığını çağrıştıran yumuşak bir ışıltıydı. Tebeşir ve yünle boyanmış yumuşak süt beyazı çizgilerle masmavi gökyüzünde tembel tembel süzülen bulutları temsil etti. Bu tonu, aşırı koyu veya kasvetli bir tondan kaçınmak için yoğunluğunu dengeleyerek dikkatlice kontrol edilmiş bir mavi boya karışımı ile elde etti. Süreç zorluklardan yoksun değildi. Bazı renkler diğerlerinden daha inatçı çıktı ve istenen tonu elde etmek için birden fazla boya banyosu ve dikkatli ayarlamalar gerektirdi. Özellikle yakalanması zor bir renk olan yabani gül, narin, neredeyse uhrevi kızarıklığını yakalamadan önce birkaç denemeden geçmişti. Bir ipliğin koptuğu veya bir düğümün düz durmayı reddettiği anlar oldu. Ancak bunlar geçiciydi ve yaratmanın saf sevinci tarafından hızla gölgelendi. Kendini dünyanın ve döngülerinin melodilerini, eski halk ezgilerini mırıldanırken buldu. Sesi, tezgahın istikrarlı ritmini alçak bir tezat oluşturuyordu. Goblen büyüdükçe, Elara'nın kendisinden önceki nesil dokumacılarla olan bağı da büyüdü. Onları, kendi küçük evlerinde, kendi mevsimlerinin renkleriyle dolu tezgahlarında, ellerine şimdi içinde akan aynı içgüdüsel bilgiyle yönlendirirken hayal etti. Çabalarının, zaferlerinin ve sessiz azimlerinin yankılarını hissetti. Bu eser sadece kendi eseri değildi, bir devamıydı. Zaman içinde geriye uzanan, kesintisiz bir zincirin bir halkasıydı. Sık sık duraksayıp parmaklarını ortaya çıkan desenlerin üzerinde gezdirirken, aklı ipliklerin sembolizmine kayıyordu. Örneğin düğün çiçeklerinin canlı sarısı, neşe ve refahı, gelecek aylarda köy için bolluk dileğini temsil ediyordu. Menekşelerin koyu mavisi, Oakhaven'a gereklendirmeye devam etmesini umduğu alçak görünürlülük ve sadakati temsil ediyordu. Geçici güzelliğiyle gelincik, hayatın geçici doğasını ve her değerli anın değerini bilmenin önemini nazikçe hatırlatıyordu. Bir öğleden sonra kulübenin penceresine hafif bir yağmur damlarken, Elara, goblenin son parçalarını dokumaya başladı. Sabah yağmurundan kalma parıldayan yağmur damlalarıyla dolu narin örümcek ağlarını tasvir etmek için, en yaşlı meşe ağaçlarında bulunan, likenle boyanmış ince gümüş iplikler kullandı. Gerileyen kıştan kalan dağınık kar kalıntılarını temsil etmek için, soluk, tebeşir beyazı minik, neredeyse fark edilmeyen benekler ördü. Soğuktan sıcağa uzanan yolculuğa ince bir selam niteliğindeydi. Bu ayrıntıların basit bir dokumayı gerçek bir sanat eserine dönüştüren,
ona anlam katmanları ve daha derin bir yankı kattığını biliyordu. Dokumacılık eylemi sıradan bir zanaattan çok daha fazlasıydı. Doğayla bir tür iletişimdi. Elara çalışırken dışarıdaki ışığın ince değişimlerini, değişen esintiyi, meşe ağacındaki kuşların ötüşlerini hissediyordu. O, bu şeylerin gözlemcisi değil, katılımcısıydı. Tezgahı, mevsimin ruhunun aktığı bir kanaldı. Canlı renkler, karmaşık desenler ve dokunmuş kumaşın dokusu, Oak Haven'ın güneşin dönüşüyle kucakladığı yaşam ve canlılığı yansıtıyordu. Kendisi için özel bir önem taşıyan bir motif eklemeye karar verdi. Kanatlarını açmış, uçuşta bir çift kırlangıç, koyu lacivert ve beyazın cesur vuruşlarıyla resmedilmiş. Her bahar atalarının yuvasına dönen bu kuşlar, yenilenmenin ve yaşamın kalıcı ritminin güçlü bir simgesiydi. Goblen'deki varlıklarının, Oak Haven'ın kendi döngüsel yeniden doğuşunun, değişen mevsimlere dayanma ve gelişme yeteneğinin sürekli bir hatırlatıcısı olacağını hissetti. Dokumanın son aşamaları sessiz bir doruk noktası hissiyle damgalanmıştı. Elara her ipliği bilinçli bir şekilde yerleştirerek, her rengi komşularıyla uyum sağlayacak şekilde seçerek derin bir odaklanmayla çalıştı. Sadece yaşlı adam için değil, köy için, kendisi için ve ona ilham veren mevsimin ruhu için dokuyordu. Sonunda halıyı tezgahtan kestiğinde derin bir tatmin duygusu onu sardı. Bahar sonunun canlı enerjisiyle titreşen, doğanın kalıcı güzelliğinin ve dokumacının zamansız zanaatkarlığının bir kanıtıydı parça. Zengin ve parlak renkler, içsel bir ışıkla parlıyor gibiydi. Ve karmaşık desenler, dünya ve döngüleriyle derin bir bağlantıyı yansıtıyordu. Bu, sıradan bir duvar halısından çok daha fazlasıydı. Kumaşa işlenmiş bir hikaye. Oak Haven'ın kalıcı baharının yakalanmış bir anıydı. Elara'nın kısa sürede keşfettiği gibi, iplikler salt renk ve dokudan çok daha incelikli bir dil konuşuyordu. Nesiller boyunca fısıldanan bir dil, Oak Haven'ın kimliğinin özüne işlenmiş sessiz bir semboller sözlüğüydü. Her bir ipliği özenle seçerken, parmakları sadece yün ve ketenle değil, aynı zamanda önünde oturan ve tezgahları aynı zamansız melodileri mırıldanan sayısız kadının yankılarıyla da dans ediyordu. Köy salonunu süsleyen eski duvar halılarındaki tanıdık motifleri, tuhaf süslemeler olarak değil, güçlü anlamlar taşıyan glifler olarak görmeye başladı. Sıklıkla bordür olarak kullanılan sade elmas deseni, sadece dekoratif bir kenardan çok daha fazlasıydı. Toprağın, bereketin ve bolluğun bir simgesi. İyi bir hasat ve yaşamın yeşermesi için bir yakarıştı. Elmasın içindeki her bir iplik kesişimi, bir buluşma noktası, bir topluluğun, bir araya gelen ailelerin, hayatlarının onun işlediği lifler gibi iç içe geçtiği bir temsiliydi. Eğrelti otu yapraklarının açılışını tasvir ederken içgüdüsel olarak kullandığı spiraller, başlangıçta anladığından daha derin bir yankı uyandırıyordu. Bunlar yalnızca büyümenin temsilleri değil, aynı zamanda varoluşun döngüsel doğasının, doğumun, ölümün ve yeniden doğuşun temsilleriydi. Mevsimlerin dönüşünü, nehrin gelgitlerini, güneşin gökyüzündeki yolculuğunu anlatıyorlardı. Bir görsel mantra, durgun anlarda bile yaşamın sürekli hareket halinde olduğunu, kendini dönüştürüp yenilediğini sürekli hatırlatan bir şeydi. Elara kendini bu spiral şekillere çekilmiş buldu. Elleri içgüdüsel olarak Meki'yi yönlendirerek onları yarattı. Sanki ruhu onların kadim bilgeliğini fark etmiş gibiydi. Bu desenleri örerek yalnızca bir sanat eseri yaratmadığını, bir ritüele, Oak Haven'ın yaşamın görkemli dokusundaki yerinin anma ve yeniden teyit eylemine katırdığını giderek daha net bir şekilde anladı. Duvar süsüne seçtiği o hızlı kırlangıçlar, bunun bir başka örneğiydi. Sadece baharın gelişinin bir işareti değil, aynı zamanda umut ve eve dönüşün bir simgesiydiler. Köylüler, dönüşlerini her zaman rahatlama ve beklenti karışımıyla beklerlerdi. Genellikle kulübelerin saçaklarına inşa ettikleri yuvaları, dayanıklılığın ve fırtınalara karşı güvenli bir sığınak yaratmak için yeniden inşa etme içgüdüsünün bir kanıtıydı. Kırlangıçların örülmüş gökyüzündeki uçuşu, bir süreklilik vaadi. Kışın kesintilerinin yerini daha sıcak ayların sıcaklığına ve yaşamına bırakacağının bir güvencesiydi. Elara, dokuduğu eserlerdeki görünüşte dekoratif unsurların aslında derinlere işlemiş anlatılar, köyün umutları, korkuları ve doğayla kalıcı bağlantısının hikayeleri olduğunu fark etti. Eski parçaları yeni bir yoğunlukla incelemeye başladı. Bakışları karmaşık detaylarda gezindi. Kötü talihi savuşturuyormuş gibi görünen desenler, fısıldanan hikayelerle aktarılan koruyucu tılsımların stilize tasvirleri vardı. Birbirine bağlı,
kafes benzeri bir yapı oluşturan bir dizi noktanın, iyi şansın sembolü olan bir örümcek ağını ve topluluğu bir arada tutan karmaşık, genellikle görünmeyen destek ağını temsil ettiğini öğrendi. Ağın gücü, narin de olsa, birbiriyle bağlantılı oluşundaydı. Bu ders, Elara'nın köydeki yerinin her geçen gün güçlendiğini hissetmesiyle derinden yankılandı. Aşk ve evlilikten, yeni başlangıçlardan ve aile vaadinden bahseden motifler de vardı. Canlı kırmızı ve yumuşak pembe ipliklerle örülmüş, birbirine geçen düğümler nişanlı çiftler arasında geleneksel olarak atılırdı. Birbirlerine bağlı kalma yeminlerinin bir görsel temsiliydi bu. Elara bu düğümleri atan elleri hayal etti. Her bir ilmek ve kıvrıma eşlik eden umutları ve hayalleri hayal etti. Zanaatına işlemiş bu derin tarih duygusu onu alçak gönüllü kılıyordu. Doğal boyalarla boyanmış parmakları sadece lifleri işlemiyordu. Atalarının anılarının çizgilerini çiziyor, yüzyıllardır Oakhaven halkına rehberlik eden ve onları rahatlatan sembollere yeni bir hayat veriyordu. Renk seçimleri de keyfi değildi. Boyanmamış yünün koyu, topraksı kahverengisi, tüm geçimin kaynağı olan toprağın rengiydi ve istikrarı ve sağlamlığı temsil ediyordu. Mavi boya bitkisinden elde edilen canlı maviler, yalnızca gökyüzünün veya nehrin rengi değil, aynı zamanda güven ve sadakatin, toplumun her üyesinden beklenen kararlılığın da rengiydi. Kaynak ve kara hindiba yapraklarıyla elde edilen altın sarısı renkler, kutlama amaçlı her parçaya dokunan neşe ve refahı, mutluluk ve bolluk dileğini simgeliyordu. Tek bir renk içindeki ince ton değişimleri bile anlam taşıyordu. Biraz daha koyu bir yeşil tonu, barınak ve gizem sunan derin bir ormanın gölgesini temsil edebilirken, daha açık, daha güneşli bir yeşil, açık çayırları ve canlı büyümeyi ifade ediyordu. Elara, örmeye devam ettikçe, bu unsurları içgüdüsel olarak bir araya getirdiğini fark etti. Sadece taklitler olarak değil, kendi gelişen anlayışının uzantıları olarak. Mekiğini havada tutarak duraklar ve her bölümle anlatmak istediği hikayeyi düşünürdü. Meşe ağacının dayanıklılığını tasvir ediyorsa, sağlam, sıkışık iplikler kullanır, belki de toprağa olan derin köklerini belirtmek için tabanındaki elmas desenini kullanırdı. Kır çiçeklerinin geçici güzelliği içinse daha gevşek örgüler, narin renkler ve büyümenin girdaplı spirallerini kullanırdı. Artık sadece etrafındaki görsel dünyayı tercüme etmiyor, Oakhaven'ın tarihinin, inançlarının ve kolektif özlemlerinin görünmez ipliklerini örüyordu. İpliklerin sembolik diline dair bu derin kavrayış, zanaatine dair algısını değiştirdi. Artık bu yalnız başına yapılan bir uğraş, güzelliği kumaşa aktarma eylemi değildi. Bir sohbet, geçmişte bir diyalog ve köyünün süregelen anlatısına bir katkıydı. Eski desenleri birebir kopyalamak değil, onların ruhuna saygı duymak, onları bilinçli ve anlayışlı bir şekilde örmek ve kendi deneyim ve gözlemleriyle harmanlamak konusunda derin bir sorumluluk hissediyordu. Her dokumacının bu kadim sembollere kendine özgü bir bakış açısı getirdiğini ve Oakhaven'ın zengin kolektif hafızasına yeni anlamlar kattığını fark etti. Dokuma eylemi bir tür meditasyona, halkının kolektif bilincine derin bir dalışa dönüştü. Mekik ileri geri giderken zihni sürüklenir, büyükannesinin anlattığı hikayelerden kesitler, hasat bereketi ve koruyucu muskalar hatırlardı. Desenlerin hikayeleri nasıl yansıttığını, kadim sembollerin karmaşık inanç ve gelenekler için nasıl görsel bir kısaltma işlevi gördüğünü gördü. Bir düğüm atmanın, bir ipliği çözgüden geçirmenin basit eylemi, aynısını yapmış kadınlarla derin bir bağ kurdu. Hayatları belki de onunkinden çok da farklı değildi. Mevsimlerin ritmi, yaşam ve ölüm döngüleri ve onların dünyasında güzellik ve anlam yaratma ihtiyacıyla şekillenmişti. Geleneksel desenleri incelikle değiştirerek, doğaya dair kendi gözlemlerini yansıtan motifler örerek deneyler yapmaya başladı. Düşen bir yaprağın damarlarından ilham alan ince bir iplik deseni, büyüyen ailelerinin ve aşklarının karmaşık, gelişen doğasının bir sembolü olan genç bir çift için tasarlanmış bir parçanın kenarına dokunabilirdi. Ya da bir balıkçı için tasarlanmış bir duvar halısında daha koyu, daha kaotik iplikler kullanarak bir fırtınanın cesur, neredeyse soyut bir tasvirini sunabilir, karşılaştığı risklerin incelikli bir kabulü ve sağ salim dönmesi için bir dua olabilirdi. Bunların gelenekten sapmalar değil, bir evrim, dokuma zanaatının kalıcı canlılığının ve her yeni nesle uyum sağlama ve hitap etme yeteneğinin bir kanıtı olduğunu hissediyordu. İpliklerin ince dili, sürekli ve gelişen bir dersti.
Elara, sıkı ve yoğun bir dokumanın güç ve korumayı temsil ettiğini, daha gevşek ve açık bir dokumanınsa hafiflik ve özgürlük hissi verdiğini öğrendi. Kumaşın dokusu bile bir ifade biçimi haline geldi. Kaba yün, dağların engebesini temsil ederken, ince ipek, ay ışığının su üzerindeki narin parıltısını çağrıştırabilirdi. Lifin kendisinden, tezgahtaki gerginliğe kadar her seçim, genel anlatıya, kumaşın özüne işlenmiş sessiz hikayeye katkıda bulunuyordu. Köylülerin, hatta kendileri dokuma yapmayanların bile, bu dili doğuştan anladıklarını, evlerini ve ortak alanlarını süsleyen duvar halılarının içine gömülü anlamları sessizce tanıdıklarını anlamıştı. Dokuma yüzeylerde ellerini gezdiriyor, parmakları desenleri takip ediyor, zihinleri belki de bilinçsizce kendilerine aktarılan hikayeleri ve sembolleri hatırlıyordu. İpliklerin sembolik diline olan bu derinleşen bağ, aynı zamanda bir sorumluluk duygusu da getiriyordu. Elara, yarattıklarının yalnızca kişisel ifadeler olmadığını, aynı zamanda Oakhaven'ın kolektif hafızasının ve kimliğinin taşıyıcıları olduğunu fark etti. Bu kadim sembollerin koruyucusuydu ve onları özenle, saygıyla ve anlamlarının derin bir anlayışıyla örmek onun göreviydi. O, yalnızca bir rüya dokumacısı değil, aynı zamanda bir tarih dokumacısı, yün ve ketenden bir hikaye anlatıcısıydı. Tezgahı, Oakhaven'ın süregelen tarihçesinde sessiz bir sesti. Bir zamanlar sadece birer malzeme olan iplikler, canlı ve yaşayan bir dile dönüşmüştü ve Elara, akıcı bir şekilde konuşmaya başlıyor, elleri Hakan'ın hikayeleriyle dans ediyordu.